I regret opening amaplanga because kunomfana owadubula pha endlini abantu abayi-6 ekuthiwa ngumanenza naye sewasweleka naye ngoku. Wandenza ndazisola uba bendingafunda yenzeka le nto ngo-5 zahamba ii-hours 6 7 8 waqala imatch Chiefs ndafika athi ukukhala ii-crickets qha ahamba. Heyi aba bantu bazasekhawuntarini because ume phaa emnyango akayidubuli laa tafile heya uphethe iigani ezimbini uphethe 38 neparaberam i-16 as much as bandibalise kamnandi into yoba ndifunde udijeya ndabiza otira ndabiza obani. That day made me regret opening a tavern. Ndisokole wena khade enza ubuyela kwi-acting because my name ibinechaphaza. Into ebaluleke kakhulu lento yenzileyo ukuthi uvele uyithethe into ongakhange ungafuni ukuyithetha. Ibaluleke kakhulu loo nto leyo. And make sure that you subscribe on this channel. It helps a lot. Don't forget to watch the ads. Don't skip the ads, guys. It does something on YouTube too. And also like the video. If you like the video, it's gonna go to more suggestions kwezinye YouTube zabanye abantu. And also please comment what's your favorite episode or what do you see in this platform that you love. And also you can press the join button. You get the badge, you get exclusive content and also members only content. Welcome to the biggest podcast in the world. Yeah. Me say dive into the rhythm, feel the new wave vibe. Yeah. Where fresh thoughts and voices come alive. Sondela, Amela, yeah. Ashipatelo bushibu twangena. Oh, shagalanga nenu, angawafunu posa ilendo. Ubudget mna ndimazi ubudget umazi kwam ndimazi ngokwaziswa ngonye umntu like ndaziswa nguphara like sasibusy yazi abantu yazi once usuke off screen uye ulibaleke ixesha elininzi yabo. No man, after ngosidibanayo andinaye laa nto uba hayi man ndiyamazi. Yeah, but after that we met like baba this is budget bani ubudget enye ndikhona kwecala lenantsika le lobukela i-TV kakhulu nakulapho kwecala legqom nentoni so andibazi DJ budget andikomba hayi man kubana lana kuthethwa ngayo until ndaze ndakhumbula xa isithi no man budget from Stokvel. Yeah. So before singene apha kwi-Stokvel, before singene kuzo zonke make siqalele indaba phansi siqalele phaa ezantsi ndiyazi uba wena ungene njani kwi-space se-art and phambi koba ungene kwi-space se-art qala nje uqale phansi indaba uthi uzazise uba ungubani kanye ubudget bani igama lakho usuka phi uzalelwe phi uzoma kule ndawo kuyo nje usaziwa ngobudget nje iqalele phi loo nto leyo. Hayi ke utshendodeni masiyiqale ke le nto. Ubudget igama lakhe nguNtobeko Maxwell Rhwanqa. Ngumbona ngushugu nguqhekeka ngunonjonjo ngunxele kuchela igazi ngomlomo kugemane liqabala ngapha kucentane kwamjopha ilali kufeni kwamaxhama ezalwa intombi yasemazizini ojama kaShata ofakade ongxowini oboye ngumama amkelowo waphaya ecofa imvaba. Umama notata badibena apha eKapa. Utata kuse 74 kwa 16 umama wasenyanga East yena
Phakulanda kuthiwa izwelitsha ko16 bandizala ke ngo1979 nge30 kaJuly. Ndithe ndofunda ndifunde eMseke 43 eGugulethu. Kwathiwa make kuculwe mana apha eklasini, kuculwe ezangoma eziyazithi siya kudumisa baba. Sithina siyacula sabantwana sibancinci, ngiqale u8 na5 lo bathi ngugrade R. Kanjemba kuculwa nje kukhangelwa italente. Ndabe ke ndiyangena ke kwiboys choir. Ndayi-soloist. I-voice ke engabikho le bass ndinayo. Ndayi-soloist ndicula isoprano. Sawina kulonyaka. To fast forward ndayotsho eluhlaza khandicule evuyani uyokubethwa gqithi yokuqengwa. Ubungasoze uligqiba isuku ungabethwanga. Kusekho lana kuthiwa i-corporal punishment. So 3 4 5 ndaqomba ndiyawubaleka umculo. Ndayofundela uhlaza. Xa ndifika oluhlaza ndafika ndadibana nabanye abafana oThozamile noAyanda besekwayarini. Bathi emfondini kuze ukwazi uhamba nathi kakhe khawujoin ikwayari. Mind ke ngondazigqibela ngicula isoprano. So andisayazi ivoice ngokimephi. Xa sithi ngazi ichomi zami zonke zicula ibass, ndayongena kwibass, ndayi-soloist kwakulonyaka. To fast forward again. Ndithe ndisacula njalo ndajoin ikwayari kuthiwa nguNqambothi Cape Town Sings. Under iBayton kaDumisani Xulu. Sipractice lapha eNY6 eGugulethu. Ndaculela uNqambothi Cape Town Sings. Sithe ndisaculela uNqambothi ngenye imini sizocula apha eWaterfront phakula amphitheater. Ndabonwa ngutata kuthiwa nguAngelo Gobato, Italian. Kwingoma endandicula ethi umonu uyakulawula usophapha uncuchalaza ucela ingxeqe. Wathi emfondini awunamdla ukuyocula iopera. Ndintoni le lathi lamculo olusha Pavarotti. Athi uzuze ngomhlothi lapha eArtscape uzo-auditiona nda-auditiona. Ndathathwa eArtscape ndenza laa nto kuthiwa yi-choral training program. Ndayipasa emagqabini yayingu-1999 ngoko. 1998. Ngo-1999 bandiqesha as a chorus member. Ndicule echorusini kuthiwa yi-vocal ensemble. I-actor as a permanent chorus. Ndaphangela ke apho ngo-99, 2000, 2001. Uthe ngayiqala u-2002 kwathiwa kunekhampani ekuthiwa yi-DTK, i-South African Performers. Yeah. So ndayijoyina ke le khampani ngo-2002 apha eStellenbosch. Ile khampani ke ndenze nayo uCarmen eKhayelitsha noSon of Man. So ndithe ugqiba kwami ukwenza ezo films zimbini. Umama waye-editor ekuthiwa nguRochelle. Wathi man, njengoba ndi-editor mane ubuso bakho man bushiya dingekho right. Awurhaleli ukudibanisa ne-agent uzokwazi udibana nomabonakude television kukutsho. Ndajoyina ke ilento i-agent kwakuthiwa yi-APM. Ifilm yami yokuqala eTV iqale nguCaiphus ku-Shooting Stars eTV. From kuCaiphus ke ngoku yenziwa iPenguin Films. Wabe ndibona, may his soul rest in peace, uJoe Mafela lo abaninzi bamazi ngosidumo. Wathi hayi man, I think ungakwazi umdlalo ubudget. Ndithi khona nje ubudget athi sifuna umXhosa ngokula role. Because ngoku asikwazi i-ratings ziyehla because Eastern Cape abayibukeni lase Cape Town le comedy because kugcwele isiSuthu neSitswana. Ndayenza ke pilot bayithumela kwa-SABC. Wathi u-SABC lento kanye besiyifuna. Ndabe ndiyangena kolo hlobo ke eTVini ke wena Khadenza mntakwethu. Andimake ndiphefumule kancinci ngoku kuphinda ubuzo omnye umbuzo. I think noko ndityatyatule. Hayi bodi. Yabona umuntu xa ebalisa esixelela lapho ufuke ngaye esiqalisela ke ngebali lakhe. Thina sithanda ukunika ixesha lakho loba ufumana ixesha loneleyo. Ngoba lokho thina sifuna ubangaba sifuna ukwazi and sifuna nabanye abantu bakwazi. And mhlawumbe ndifuna ke siqale pha kuCarmen ke ngoku uyaqonda.
sizawungena pha kuye and then ke ngoku sibuye ke ngoku size apha kwi-stokvel ke ngoku Alright. uyaqonda sizawungena kuye but ke mhlambe abanye abantu bazawuthi hayi man andimazi kakuhle man lo kuba ngubani mhlawumbe ba ungakhulula mhlawumbe i-shades mhlawumbe noba ngatsho babone ba ngubani kanye lo budget isithetha ngayo nanko ke lo budget so khange ngixele nge-process because hey Carmen eKhayelitsha ibe inantsika ibe imovie echisayo kakhulu so so kangixelele iprocess yayo ibe njani because and nestory sayo kuze kube kanti kuthiwa izawuthi xa ishutwayo isenziwa yona iyenziwe ngendlela yoba kuyaculwa kuyo akuthethwa kuyo so ibinjani kuwe lanto uyifumene njani futhi nala role uCarmen eKhayelitsha it's a French opera ebhalwe nguBizet kula minyaka yo 17th century 18th century andikho sure ilapho kodwa yes French la role ndiyidlala phayana in original score it's Morales sayitshintsha ke ngoku abantu abayijike yaya esiXhoseni kusandile Kamle umama uMaduna uNolfefe Mchabe ebetitshela eMasile may her soul rest in peace naye bayitshintsha lento man bayibhala ngesiXhosa besiyenza estaging la nyaka ndithathwa ngayo eDDK ndithathwa ngawo siyoyiperform eAmerica eNew York siyiperforma ngesixhosa estaging kwathi hayi man mazizi icamera man mayishutwe lento le yashutwa lonto ndabe ndidlala uSergeant Mongisi iqala ngam ndimo iqala ndimo bavulela bonke oCarmen olento Don Jose ndibabavulela indlela ndinxibe iuniform yamapolisa siqala pha eTown 2 kula primary kuthiwa I think ichumisa ne andikhona eKhayelitsha yeah I think ikhona ekuthiwa ichumisa side B ichuma liseTown 2 xa siqala le nsithi kushushu enginqini insuku zonke ziyawa sibukela abantu beqhitha siphansa amantombazana sayicula ke lento hey man yathandwa ngumhlaba wonke the whole world sayofumana lanto kuthiwa iGolden Bear Award eBerlin iGolden Bear Award ikwi-standard esi-1 napha eHollywood kwi-Oscars. Okay. Once ufumana i-Golden Bear Award, it means you did well. Zange kuthiwa ke ifunyanwa nguNtobeko okanye ifunyanwa ngubani, yafunyanwa sithi sonke because it was an ensemble work. Into esidibaneleyo. Likhona ifoto ndiza kuthumelela khadenzalela kudala ndiyibambe esulo Golden Bear Award. Xa udibanisa into zakho uliveze nje la foto kwade kwasuka umfo ekuthiwa nguDanny Glover kuLethal Weapon lo actor nolento noMel Gibson ipremiere yethu zange siyenza koStechnico sayenza kwela holo laziyo nawe elithiwa iMuway awungene eKhayelitsha sali ihirishe la holo inyanga yonke idlala phala film sathi Stechnico nabani nayo ifumana after ibukelwe ngabantu baseKhayelitsha because nayo ithi uCarmen P eKhayelitsha and babengena cheap because aloku asinamali abantwana besikolo bebengena free abantu abadala bebebikona njenge 10 rand kuba nje ukwazi ubhataleka iholo apha enyangeni bekugcola ukuthi qhunya ngananyanga ozola 7 babelapho ndikazibiza zonke celebrities alinozigqiba mandithi osaziwayo balapha eSouth Africa babelapho so ke ngoku saphuma kuCarmen eKhayelitsha senza uSon of Man ngo 2005 ima ke phambi kubona ephume kuye Yeah. uselapho kanyanya usathatha apha kuCarmen eKhayelitsha sure uCarmen eKhayelitsha because akokoko ndise kudala ke lonto manje ndizibuza nami kutheni uCarmen eKhayelitsha ngacacisa mhlawumbe kutheni kuthiwa Carmen eKhayelitsha ngumuntu waseKhayelitsha okanye intoni Carmen kwaye ucacisa nje. The reason why sesathi uCarmen eKhayelitsha the lady odlala uCarmen uPaulina Malifane Xolibifane yakhe ndiyibize wrong uhlala koji
eKhayelitsha. uAndis Wakhedama uhlala koji eKhayelitsha. uThandiwe Mesele uhlala ko-A eKhayelitsha. uNtobe kuRhwanqa uhlala emakhaya ko-19. Ndingayibala ilist ibende. Yona original play is just Carmen. But ke ngokuba siyiplotele eKhayelitsha and abantu abayidlalayo behlala eKhayelitsha, uCarmen lona uhlala eKhayelitsha, mayibe nguCarmen eKhayelitsha. Lize njalo ke lo gama. Bakhona nabezinye indawo bakoma Eastern Cape naphi, but the majority ihlala eKhayelitsha and i-locations zezaseKhayelitsha. Okay. Yeah. Well. Now I understand you. Yabona ndicacelwe kakhulu ngoba nami ndizibuza nami kutheni uthiwa Carmen eKhayelitsha. Ukubona ba uzame no investigate igama ukubona ba mhlambe noba andilibambanga igama noba ndibethwe mhlambe kungaze ligama mhlambe don't ngona ndiva kahle ngokuba okay. Hayi ke uthi ke ngokuqaliswa ke ngoku ku Carmen ke ngoku. Nenza AP ke ngokulandelayo. Sabalisa istory sikaYesu. Lo waseBhayibhelini uJesus. Sasi-adapter. Sasizisa apha eSouth Africa into ba uYesu ebengumuntu omnyama elapha kwezinsuku besinomportray kanjani. Ndabe ndilapha ecangoYesu siqale estage nayo. Estage ibibizwa as mysteries. Bibizwa as mysteries. Uyaliqonda mose ligama lithi mysteries. Imimangaliso izinto ongazazi uba zenze kanjani. Sayithatha nayo. Saqomba tyhini siyidlalile koma-London, siyidlalile koma-Australia, siyidlalile koma-America, ndingazibiza zonke ezindawo. Uthe uCarmen ukwenza kwakhe imali, yabuya imali lebenziwe ngayo, kwathathwa itshintshi kwathiwa masenze nayo Son of Man. Apho ke ndidlala uJames the disciple, omnye wabalandeli bakaYesu. Ndohlukene ke nayo ke iDTK after ndenze uSon of Man. Apho ndidibana khona ne-agent ndabe ndiyaqala ke ngoku ufreelancer. Ndabe ke ndingena kwizinto ezifana ke neStokvel Orlando Shooting Stars. I think my last project for television ndinguCaptain Rhoyi kuGqeberha the Empire. Kaphindo ndihlaba omnye umbuzo. Okay, hayi. Uza kahle wena buthi. And uza kahle ne story sakho senjuba siyasilandela. Yeah. Sisilandela kahle futhi and lihlobo kanye sifuna ukude siqonde ngalo. Make singene ke ngokuphayane ke ngoku ku shooting stars. No. Phambi koba singene ku shooting stars ndirhalela ke because ayona nto udume negama odume ngalo udume ngelika budget. Yeah. Make ke sikhala ke sigxile kancinci phayane kwiStokvel phaya. So uyangena ke ngoku ungulo muntu ke ngoku usandobonwa ngulo Joe Mafelo hayi man ungamdlala man olanto ku budget. So now wenza into mhlambe ebingaqhelekanga uyenza ngoku. Now you getting this as script and then now uyadlala ngeke and uyavuba usazawudlala for another seasons. Khawukusibalisele man. Hey ndiyafika apha. Phofu before ndidibane necast ngiqale ndenza lanto kuthiwa ipilot. Ipilot le company izayithumela kwa-SABC. Kuthiwa nangu lo muntu simfumeneyo ono replacer lo ebeyidlala. Babukele kwa-SABC bathi ewe uright. Batshilo ke. Ndazinikwa iscript isizini yokuqala yami yayingu-season 5. Ndazinikwa iscript eziyi-52. Sibhalwe nge-English. Funeka mna nditranslate. Ndiyaqala futhi ke ngoku uphuma out of i-comfort zone yecompany. Ndindodwa. Funeka nditranslate from la English. Ndikhangela isiXhosa esizaba necomedy. Amagama amnandi ahlekisayo. Angathukiyo. Asikwazi ubiza otyu. No, uyaqonda? Yeah. Uyayiqonda. Because aloku ilanto idlala Sunday nge-family time 7:00. Da translator ke apha mnganam, da translators yafika isuku lokuqala la mini kuthiwa ye-reading. Apho ke ndiqala udibana khona necast. Ndafika ke icast ke ingathandi mandiyithethe lo nyani kuba lokhu ibingugxa wabo lo bebesebenza naye from season 1 to season 4. Bayafanga ngathi abantu bakhula bonke. Ndafika nganiginya incam
kuba lokungathi ngoku ndim lo utyele lo mfo umsebenzi mna ndiyazi uba kwenzeke ntoni and ayifuni mna sarida apha sarida wabe next week kuzawuqala i-rehearsal ne-shooting and ke ngoku andiqala itavern isini zethu ezininzi mos ziba setavern iba ndim ibe ngubhiza ibe ngumonjo uziqomba ndandifakwe koneni isini yam yokuqala isendlini kwamojo ndidibene nomama uThembi Mtshali badlala uHazel Andrea Dondolo udlala uAyanda Pinky ulele lidwaba Manaka Ranaka udlala umfazi kaMojo uyeva Masichaba hey ndimndedwa indoda apha ngizodutsa into ba ndizawugwaja na isini yam ndiqala etafileni bona bahlele esisedini mina ndize ndiphethela ncwadi ndibacacisela niyabona kuba kuze nikwazi usave kufuneka imali ethile iye pha imali ethile izithi ngapha kwenzela ba uzawukwazi uyibona iinterest niyandiva amantombazana nawo mama Hazel andiva yatsho insini nathi director simfumene ubudget kuye lo ndabe ke ndiyaqhubekeka ke ndade ndayivala ku season 12 yo abantu abaninzi abayi-understand lento le abanye abantu abayazi kahle isizini usho ukuthi isizini A1 umsebenzi omninzi kwaye kufuthi nakulamakhwenkwe akhona every night ungumntana esikolo every night ngomso you are shooting a new episode bathi abantu besonwaba bekumnandi phandle wena uhleli because aloku awuzuma nescript phafuneka yonke lento ibe lapha and ke ngoku ne-action ne-comedy funeka ivelile because aloku sithi i-comedy sitcom nabantu behlekile and ke ngoku mind you wena Cadenza iscene yokuqala ngo-6 o'clock in the morning AM ndikwi-makeup ngo-7 o'clock siphambi kwecamera uyaqonda uba kunzima kanjani nawe uyozela kodwa funeka ukhuphe ukozela wenze le nto uyibizeleyo kuhleka abantu uhleka eSouth Africa ithi qina imini sibethi 12 hours a day ku6 to 6 sometimes kubekho overtime nxa kubizwe i-cameos fumanise kuba le camo ayizukwazi iphinde iflayiswe ngenye imini funeka igqityiwe le episode namhlanje besikwazi uphuma nango-9 nango-12 ebusuku because aloku funeka siwuqongqothe lo msebenzi ithi jika le cameo because inayo enye imisebenzi ingangafumaneki ngenye imini. So it's one episode a day. Mandibe kolhlobo. A week sishoota 2 episodes. We rehearse 2 days. We shoot 3 days. SABC qho yena ulindele ba i2 episode by Saturday ipha kubo bazokwazi ufaka isubtitles benze yonke into balungisa sound bathini yonke lona. Every week 2 episode. So we rehearse 2 days. Uyazi ba ngicamera bani ukujongileyo kaloku sisebenza i-multi-camper 3 cameras so funeka uyazi ba ngicamera ethile ijonge kum icamera ethile ngayibiza le line icamera ayikho kum ijonge kumoja i-reactions zakhe so besebenza njalo ke ndoda. There was this scene ngizakudlalela ngoku. Sure. There was this scene nansi le scene. There was this scene. Ndifuna sithethe ngale scene. Okay. Oh, ziyaduma na. Umojo simtshintshile apha. Wayengekho kulonyaka. Udlalwa ngulomfana kuthiwa nguHelmentin Dlamini. Ila scene yepolisa ne. I think la scene yepolisa. Ngafuna ukuyifoda. Nehleli phansi kuyo. Nehleli sihlele tavern. It's just a 6 minutes. Okay. Ayiyo yonke. Singayidlala nathi uqale ku. Okay, izawukhawuleza ifike. Nihleli etafuleni apha. Sihlele etafuleni. Bandi ithetha nzayibona phofu. But izawuqalela iqala kwaMojo. Yeah, iqala endlini kaMojo. Iqala pha komama and then iye kuthi. Kasi ya camera. Hathi Rams apula swimming costume ya hae. Ukuthi ke Rams ale bapuna pona. Awusakasaka my man, ayuyachisa wena nada. Entagadu.
Hey, yes, good mood namhlanje ne? Yes, for sure, yabona. Ilanga nami engilifiva blind enyakeni lena wabona before the training ye-rugby kuyisizini. Bize kusukela nini uthanda irugby? Hey, wena ngizange ngathi ngiyayithanda i-rugby manje yabona. But otherwise i-rugby training mayiqala uphilane akezi yabona kuma-meeting wethu but i-table money yakhe siyayidola. Mama ngithi ixesha lonke uyamthanda nje uphilana. Yavele ngiyamncane uphilane. As long as yabona i-table money yakhe ila yena akhalela rafela. Bize ukweleta bani? Mucho. Ngikwelete man. Hayi. Okay, sure. Okay. Awuthi bayibita Kalashnikov life usta. Mashonisa. Bize utshala uKalashnikov ngcobo imali? Yebo. Hayibo wonke umuntu okweleta lo yamuntu uyanyamalala. Mojo, that's why yabona ke batlo kupa table money konthena kophilane man because I want to be seen again man ke batlo nyamana. No, ke dintho tse nyane tse wabona ha una smoke philane wabona o tla patala table money and then le nna ke tla patala Kalashnikov and then dintho kaofela di square up di popo. Yeah, I'm sure uphilana uzokuboleka leyo mali kule situation yakho ye life and death. Wena man uskato death wena man ukalula. Philane uthaba namfowethu. Hey Philana, ngathi futhi mfethu but sisiva kabuhlungu man uzawuhamba for ixesha elide. What? No, rugby practice. Oh yeah, gents. Taba tse kholo. Ke tlwetse tea. What? Smogo. Well, ke na le mabakanyana business. I mean, motho wa gola di injuries tsa ka sa follow tshwana le pelo wa. So go ra for stockfile go tlo bana le di pants phezulu. Ai wena man. Ke eng di phezulu? Well, di phezulu go ke tlo spenda nako e ngata le lona gents. Hayi phezulu Philana, phezulu. You know, how le entle ke di phezulu tse you know di pants. Well, di pants ka go bana ke tlwetse rugby. Go ra tshwantse ke budget, wa bona. So go ra nka se khonontsha table money enough like before. Philane mane o batla re eng entle ke no. Bizozo. Ha ke na zaka. So ke khopela extension gents. What's about man? Ka re no man, what's about le nna man nka thola thotinyana wa bona ke re ne kap. Njengoba sikuba ubukela kamandi ke le just nje iclip nje episode le. So just tell me like ungicacisele manje like nje ungixelela ba mhlawumbe ekwenziweni kwelantuka kweepisode nje just nje one episode ngixelela ba iprocess yokwenziwa kale episode bisithini mhlawumbe benincedisana mhlawumbe hayi kodwa lento ithethileyo pha haya khawuphinde pha uhambe ukuthini like since in sitcom ye TV andiyazi ba ishutwa kanjani mhlawumbe ungasicacisela yona. Ezinye sitcoms bamnandi because mhlawumbe kuthethwa isiZulu wonke umuntu uthetha isiZulu. Lena apho inzima khona we are multilingual. Omnye uthetha isiSuthu, omnye uthetha isiTswana, obhizi unetsotsi itala uthetha nesivenda. So into yenzayo uya translate uhlele endlini uwedwa uzame le comedy. Naye uya translate ngapha ecaleni. That's why siqala sibe ne reading. After a reading sibe ne rehearsal. So that it make sure into esithethayo iyaflow. So sincedisana lo hlobo. Athomnya man. Buya mjonga umojo mos uchate no manaka ranaka ndiyalibala nje igama pha ku stockfel ungubani. Umfazi wakhe uthetha isiSuthu, umojo ngayithethayo ufaka isiZulu asidibanise nesisuthu esophukileyo. Ubhiza athi gqina esivenda athi nda. Nathi sithi ndawo. Uphilana umakhala njalo uthetha isiSuthu. So siyancedisana pha ku rehearsals. Okay. Nam ndiyamixa pha napha. You understand? So madithi it's about teamwork when I cut ends yabo. It's about teamwork. That's why sifumana la 2 days for rehearsals. So that siyazi ba sibana naba bantu wazi extras. Aba bantu bathatha icamera. Nxa iza kuma bengathi uyothenga countering. Nabo baya rehearse ngezantsuku. Because la camera funeka ithi ngayiphenayo igqithi ishiyeke kum. So izinto esizilungisayo kula 2 days. So that sithi siwela kula 3 days we know what we are doing. Because banazo nescene khona apha sinazo episode esishaya i-ballroom dance. You understand? So i-camera ziyaxakeka pha. As long thina as we know into ba mna ndiku camera 3 xa ndithethe ezi lines.
ndikucamera 1 xa ndithetheza and ndikwi-close up. So funeka ngokusebenza i-facial expressions. It's a wide shot, ndivele ndonke. Funeka uba ndishukumisa umlenze izawuvela. So sisebenza olo hlobo. Rehearsals are helping us to build the episode and to create the comedy within i-rehearsals. By the time sishuta nathi sishoyo into yoba izawuthi ivela ngecawe, abantu beyibukela bazawuhleka yonke la 30 minutes. Wow. So i-rate noko bezinjani ngela xesha, like noko bezincumisa okanye mhlambe? That's why ke kwabizwa mna, because aloku kwafumanisa into yoba i-ratings ziyehla, because aloku ngoku i-TV ngoku I think elaa xesha i-TV ebesekhona. I think elaa xesha ndiqale ngo-2007 ule nto u-season 5. Ibisekhona i-DStv ngo-2007? Ibisengu-Mnet. Bisengula Mnet. So Mnet kulapho azobona khona into yoba hayi man nathi masizenze izinto zamaXhosa siye kudlala ii-movies za-overseas. So ke ngoku afumaniseka uba iRhawuti neBloemfontein iyodwa neNorthern Cape, ezi ndawo zinabantu abathetha isiSuthu nantoni, azikho enough, because amaXhosa uqale e-Eastern Cape uzotsho apha e-Western Cape awarelate nale sitcom because isiXhosa sinqabile. So ke ngoku sithe xa siqala udropa kwatshintshwa uMoakhe Modise kwafakwa mna, zaphinda za-escalate ke zaphinda zabheka phezulu. I think by the time sisivala istokvel, if ndithetha kakuhle, abantu ebebeyibukela istokvel kwi-SABC2 bebeyile ngapha ko-2 million and something. Yo. Wow. So and then ke ngoku siye ke ngoku apha ke ngoku emsebenzini ke ngoku. So per day ke ngoku bebekunika noko into ebonakalayo, like the rate. Yeah, you can say like a rate per daily rate or ndandiqala ibamba imali engaka yangothi iye amane inyuka ke ziminyaka ehamba. Ewe. Kodwa ke ngalaa nyaka ndifika ngawo a day i-rehearsal iyishoot kuyafana as long ndiyenzile 5 days. Ngosuku bebendinika 8,500. Yeah, Monday to Friday. Monday 8,500, Tuesday 800, 5,000 njalo njalo. So ke ngoku kuphume u-25% ka-government, kuphume u-13% we-agent. So mna ke ngoku ebhankini yami ibiba phaa koma 5 point something thousand. And then but ndiyifumana ngenyanga. Okay. I'm getting paid nge-25. So on a good month ebinama-overtime binantoni bendiyipeya into after tax and after ile nto i-agent's fee la 13%. So bendilala nento ephaa kwi-35,000 to 40,000 a month. And yayininzi kakhulu ke la xesha. Yayininzi kakhulu, ndakha iflat ngaloo mali phaa ekhaya. Utata kaloku wahamba wafumana omnye umfazi, so ndashiyeka ndingutata waphaa ekhaya. Ndandihlala ehokini kule minyaka yooCarmen eKhayelitsha nantoni, because kaloku ibiyi-theatre le ibingenamali ngako. But ndithe ndongena kwistokvel laqala ke ngokutshintsho. Ndayichitha laa hoki, zandiyithengisa noyithengisa ndayiphumntu. Ndasibeka istenda phezu kwesinye istenda. Ndayithenga imoto. Imoto yam kuqala ibiyi-Jetta 3 emhlophe, CLI, enomculo omkhulu ene-leather seat. So ku-Shooting Stars kahle kahle ndandingeyo main actor, ndandiyi-cameo, because laa ntwana nxa ihamba iyodlala eRhawutini iyaphela irole yam. Irole yam iseDurban, so laa ntwana ifumana i-sponsorship for uba iyodlala, izawukwazi udlala iBafana Bafana. Sasibhilda for i-World Cup for 2010. So eyona nto ndifake egaming kakhulu sistokvel. Yeah. Ndava uba into yoba ubuildile iflat, wabuilda andazi noba ke mhlawumbi uzayiva phaa kuwe la. Yeah. Kuthiwa ubunayo ne-lounge. Yes. Khawutsho kawungene nakuyo. I-tavern yam yokuqala yayiko-I.
abantu abaninzi bayazi bakwaKwaZwayi, but phayana ndandidovola, ndangena license, ndangena liquor license. So ndandisebenza kabuhlungu and ke ngoku ndandirenta. Qha ndiba ngathi kulo mntu wale ndlu ndirenta kuye khandithengisele le ndlu, biza imali oyifunayo ndizayithenga le ndlu. Wamane etshonevela ndabe ndiqonda uba nantsi ilayisensi ye-idlisha phaa ecangomnyango, but andinokwenza ilayisensi emrentweni. Bakhe kwakhe ilayisensi uzandikhaba phandle. Yeah. So ke ngoku ndaphela ndiqomba mandiyeke manje le ndiyandisokolisa because ngoku funa ndijonge ishift zamapolisa endivana nawo andiyeke ndikwazi uthengisa. Ezinye i-event i-artist ijika seyilapha because kaloku sinento eyi-one mandiyithethe. Thina mtsawuthi maXhosa andizuthetha ngamaZulu okanye ndithethe ngabaSuthu okanye ngamaTswana okanye ngamampondo okanye ntoni. Sawuthetha ngathi kuba ndingumXhosa. Siyamonelana Cadenza. Yho simonelana kakhulu. Umuntu akafuna ubona omnye ephumelela. That's why our African brothers besohlula. Ishops ziyakwazi engingqine eyi-1 zamaSomalia zibe nhlanu. Those shops are making money every day. UShoprite uyakwazi ujongana noSpar noPick n Pay kwimall eyi-1. And akakubuza uShoprite xa ucrossa kuye uphethe iiplasi zakwaSpar athi awuzungena. But thina kunzima uba zibe khona iithaveni eziyi-2 endaweni eyi-1 because ngase urhalele ngase yonke la lokishi yosela kuye. So ke ndohlukana nale ndawo ndithetha ngayo kuthiwa KwaZwayi. Ndazodibana nomfana ekuthiwa nguMuti eLittle Park. Wabe sithi lo mfana noma ndiyohlulakala andikwazi uyiqhuba le business, I'm losing customers. Wabe sithi ndicela ube yi-business partner yam. Kulapho ke ngoku ndenda partnerisha naye kulaa ndawo kuthiwa eLittle Park kusemaplangeni. Kulapho ke nekhono lam lo DJya nelo producer livele khona because kaloku ngoku bendine license ndiyakwazi ubiza, may his soul rest in peace, uMampintsha. Ndiyakwazi ubiza uTira, ndiyakwazi ubiza uBar, ndiyakwazi ubiza uSocks, ndiyakwazi ubiza iartists ezinkulu zifike because ntoni I'm working with a license. So isakhono sami ke so DJya le lounge uthetha ngayo kuthiwa kusemaplangeni uyibonwabisile abantu. Ikhona nento ebuhlungu ehlileyo mhlawumbe uyayazi. Ndawufika apho mandingakukhawuleli ndawufika kule ibuhlungu yehlayo xa kufike lo xesha. So so iqhuba kakuhle ke ngoku le lounge ke ngoku ingaba uyiqhuba ngoku sowuphumile kwi-stokvel okanye ngoku kwi-stokvel uqomba ba wenza into oyenza kwenza enye imali ecaleni okanye wenza njani? No, zombini ndiziqhuba ndikwi-stokvel. Le yokuqala le ndithi ndayishiyayo phaa KwaZwayi ndiyiqhuba phaa ngo-2009 2010 kwi-stokvel. But khona intombazana endisebenza nayo kuthiwa nguAsanda Ndlwana, naye uyi-opera singer. So xa ndingekho ndiphangele she's operating the business. Amaplanga wona ndiwaqale ngo-2011 sabe istokvel ke sona sisivala ngo-2012 because ngoku sixananazile sibhizi kunzima masidibane la ensemble. That's why ubona la episode ubona inoMojo onguHamilton ingenguye ulento uNgcobo, uJames Ngcobo, because wabe kufumaniseka uba asikwazi uyidibanisa la ensemble. Omnye ubhizi wenza into ethile ngapha, omnye ubhizi wenza into ethile ngapha angakwazi uyishiya. Kufumaniseke ngoku iyawuphuka i-rhythm because kaloku nxa kufaka umuntu omtsha kwi-role yomntu iba khona into eba off, uqheleka kade njengam ndaqheleka kade, yabo. So ndirana zoyi-2 ndisekwi-stokvel but ndihamba ndiphangele ndishiya abasebenzi buye emsebenzini ndijonge everything is fine. Ibiyenza kodwa usontsho uyibona imali apha kule lounge? Yho ndiyibonile imali kule lounge. Ibincedisana kaloku uzuqonde kaloku esi stokvel asisishuti unyaka wonke. Usayine i-contract kuthiwa mhlawumbi it's a 5 months contract. So mandithi uba mhlawumbi usiqale ngoJanuwari, ngoMeyi uyaphela umsebenzi. So uyazi uba ngoJuni, July, August, September uzabe uqeshiwe okanye ungaqeshwanga. That's why ubona ii-actors ezininzi nee-singers
singathi zibe nento ezibonakalayo because asifani nabantu abaqeshwe ka-government. Kunzima noba sifumane i-loan thina ebhankini because akwazi umuntu oba next time uzawube usebenza na. And akululanga uthenga cash. Iyaphela imali nxa uthenga cash, yabo. So zinto ezinjalo wena mfethu, yabo. So amaplanga ayandinceda kakhulu. Bendingapeniki ke ngoku kwezinyanga engasebenziyo. Bendisikhetha i-contract. Kaloku ungalibali ecaleni sekwa i-opera singer eThorisha umhlaba. Qha i-theatre mandithe stage imali bayathanda uqhatha kubo kaloku nabo funeka babenefit as a company. So ke bendikhetha bendihluza uba mandithathe iphi role because nangumthombo wami andilali ingatyanga. Imoto yami ayihlali ngekho ku full tank because every day ndenza imali. Hayi ke ngoku like ke ngoku njeba ke ngoku i-story ke ngoku sesamaplanga ke ngoku siphela njani ke ngoku? Hey, kubhlungu bane business partner because aloku ndathi nxa ndiyivuma lanto ndathi wena ihlomo usuthe uyisakala uyibona imali, so wena ngicela ube behind the scenes ukhona but kaloku azikhonyi zombini ebuhlanti obonye inkunzi. Ukhona ufuna malini ngeveki, wayiqala kancinci wathi 3,000 indanele ngeveki, ndathi so wara ndiza kunika 5,000 ngeveki qho ngemonday ndiza kunika 5,000. Ndamqhuba lo 5,000 wonwaba watsho wayobona nakokwabo komamonti waqala nokhwela i-flights. Umuntu uyadikwa kuba behind the scene especially nxa ibona uba ngokwendlini sekungena nabasisi bahle nayo ufuna uvela into ubuyi-owner. So ke ngoku waphela endibuyisela kulaa nto wayeyibaleka ngelaa xesha kuzabizena uba mandibe yi-business partner because kaloku xa usisishumane ujola ngebusiness aza kutya amantombazana. Yena ujikela ngapha kwefridge azikhuphi i-carry bag abambe ibhotile pha athi ubhameni wami hey tabhaja izudibana imali yakho because uyamosha lo mfo. Ufika athatha akabhatali. Ndabe ke mntakwethu ndadinwa ndapeyisa abasebenzi bami ndathi ndiyayiyeka lento kuba lo andikwazi ndithi sendi-4 steps ndiphinde ndizibone ndiqala i-step sokuqala. Ndamoshwa i-business partner andiyifihle loo nto nayo uyayazi. Yeah. Kwabe kanti awunokwazi wena mhlawumbe uyivule phaa kuwe okanye sispace esingekho? Andikabi namzi. Okay. Andikabi namzi, that's why ndiyabona ngoku ndihlala emakhaya ko-19 eflatini yami. Because kaloku ngoku siyarhulayiza mfethu ibhizinesi ivalile eziba bendisitsho ndivele usayine i-agent entle namhlanje. So ufuneka uhlale kwi-safe zone, you understand, apho ungarendi khona as long qha ukwazi ugrosala, ukwazi ukhupha imali yombane nxa ishota ngalo mzuzu, nxa uphansi komzali wakho ukhuselekile. Mhlawumbi mhlandaze ndade ndayidibanisa imali yothenga umzi ndingaphinda ndiyizame ibhizinesi yotywala. Okay. Ndiyayiva. Make sikhangele sibaleke siye phaa kwilantuka ke siye phane kuGqeberha the Empire. Yeah. Sibaleke siye kuGqeberha the Empire. Ungenile kuGqeberha the Empire nami ndothuke loo nto xa ndivuba thini hayi bakukhastile phaya. So ingathi i-character yakho ibingathi i-character ibifanele biyahlala ixesha elide. Khawungene phaa phakathi ke ndive. Hey, apha ndibanjwa ukhona umntana ekuthiwa nguZikhona. Libala nje ufana uthengisa impahla nezinwele. Umhle usisi umhlophe uchabi. Ubanjwa ngusisi ekuthiwa nguGcobisa osemuntu. Ba yesisi buhle manje ubuso bakho. Awurhalela ukungena kuGqeberha the Empire. Athi lo sisi kuthiwa nguZikhona athi yo sisi wami ndibhizi qithi. And lento yenziwa eBhayi eGqeberha. Ibusiness yami ingatshona. Andizukwazi sisi wami. But sisi wami man kunomfana man apha eKapa otalented gqithi ekuthiwa nguNtobeko Rhwanqa. Khawukufake yena man. Nyana ndibambe lo sisithiwa nguGcobisa. Ndiyenze ilento. Sekumnandi kwensuku akunyanzeleka ba uduye physical, uyakwazi uauditiona ngevideo. Ndi-auditione nyani. Ndithatha phofu le kuthiwa intoni monologue. Yeah. Ndithatha kwiphara le art. Ndithi kaniphi monologue emnandi
ayandiphe nyani isixhosa ndithi nqwamnqwam le monologue ndiyithumele ucobisa ayithumele eGqeberha iChietza production ile I think bisenza isidingo something like that Chietza production bandiphazama but kwento zika eTV kwento zemzansi Magic DStv ibuye icall esuka ucobisa amamela bayakufuna man nokudlala uCaptain Khoyi okay ndibuza ba le role inempilo athi yo inempilo ayif andiyithatha irole efayo kuyilento kwi series yeah ndingayithatha efilimini nalapho kuyaxhomeka kuba ifanini yabo athi hayi inempilo sharp sithini zomnotho ke ngoku suku 20 ndimshute ndimGqeberha the Empire ndimshute 2023 I think season 1 ndiqala ku episode 33 abanomdlo obukela episode yami yokuqala ngu33 uyoma ku60 something 63 64 ithini ificobisa athi ucoco hey kuthiwa khoma lapha baza kubhatala i3000 per appearance ngo2024 ndisuka ku8.5 ngo2007 2024 ndizawupay 3000 apha kuzawutsala itax nogcobisa uzawufuna sengu15% yenza buya ne2 cent apha but mandigqibele kudala uvele eTV mandiyibambe le2 cent yabo ndiye eGqeberha ndiyoshuta shoot 2 episode phinde ndibuyenza apha eKapa bathi bazaka bajonge baphinde bandifonela zwakala uzoqhubekeka ungathi umleqa kamnandi luzuko Mxenge Cobisa bathi banibuya abantu basahleli kula 3000 nju andikwazi kaloku man enale ndawo nihlala kuya phezulu ndiyarenta apha incinci le mali anza ke ndithethe nabo nyani bendisehla ndiyotsho eGqeberha phinde ke ndirhuqe ke episode istand ndisidlala ngokwami istand fanele uba ndisidlala istand fanele uba anditshayisi ngemoto fanele uba kutshayisa omnye umuntu close up kutshintshwe kufakwena ibe ngandimi ushaye makeup igazi nantoni istand senziwa ndimi iphi imali istand dololo ndadikwa wona mfethu man yabo uyiqhawulela msinyane ndiye ndadikwa eGqeberha otherwise irole yami ibinohamba but bekungavumi senje ubudibana neLantsika mhlambe uthethe ne-director kunye ne-producer mhlambe uyixelele ba producer ndiyabethakala kumsebenzi we-agent lo uNantsika uyi-agent yakho i-agent usisucobisa which is ubethwe nguye baseMonti babhizi actors zakhe ezininzi nazigcwele pha kuzalo okay so kaloku ayingomsebenzi wami to query naye umsebenzi wami kuthetha naye ibe nguye because kaloku wena ukwazi basebenzisa i-agent awunokwazi ube sengothetha pha so isakala ke ndayishijinga amanye amapolisa angena emva kwami hayi khangalenzela xesha yobe ndimleqa uzuko Mxenge kakubi yo andiyibukele la scene leyana apho imali eninzi ndiyiqonde my unoba mhlambe mina ndicinga famba mhlambe noba kuye kwakho ipolitics mhlambe kwathi hayi masukutshintshe kwaze bathi imali mntanami imali otherwise yonke into ibe right even nangoku uyayiqonda mosiGqeberha the Empire iyaphelela kule season iyavalwa iyavalwa useason 2 bayayigqobha because ityiwe la mali ayizanga kwi-actors buyajonga seyisiya kuseason 2 kaloku laa nto kuze kubekho laa nto nguGqeberha the Empire nguluzuko Mxenge buyajonga useason 2 seyitshintshiwe bambulala actors ezininzi ezahamka because imali ayize ebantwini uGqeberha the Empire ufumene 86 million imali yokuqala eyifumana kwimali yelotho but ke ngoku ngathi ishow iqala ine 86 million ngo2024 ububhatala abantu abafana nobudget 3000 noba ndiphume kwi-stokfela sendipaya oma 13,000 something ngoku ngo2023 uzondibhatala i3000 uthi manyamezele loo nto no it can't happen la 3000 ingathi imali yelanti ye-extras leya ewe kaloku imali ye-extras leya abantu abangenaline abazi nje bazogqitha abantu abamayimayo Mayback yo bakubethe kakubi but andifuna umuva kakhulu ndiyafuna ukuvana ngale yase lantoka le yobu DJ bakho yabo because kunengoma apha
ibike yaduma kakhulu Imali egweja. imali egweja. So yona ke njengoba ke ngokuso lantuka uzofunda ke ngoku ku DJ emaplangeni ubone into ikubona ikwenze ba hayi ma DJ ngoku and futhi ke ngoku uqomba ke makwenze lengoma engolo hlobo and nje ngithathele nje kula process nje. No, lento iqala olhlobo. UDJya oku. I think that is a playhouse at Durban. Ndiyoculela SA Singers. So nje manje playhouse apha eDurban kubekho imini ekuthiwa hayi mama ke soselani amajitapa. Sihambe singene kwindawo ekuthiwa kusenanda ngamatyotyomba seDurban. Ndive lo mculo ndiqala uva man hey. Une movement malomculo man. Andazi uyalazi igama ekuthiwa ngutarget non-delay. Yeah, ndiyabazi abo. Ungabaseleki. Target. Yayidlalwa zezatwana ndathi hayi man hey imnandi lento ndiyiva apha. Dlala kuthiwa igqom music. Ndandiqala uyiva igqom music. Ndathi hayi bafana bama ndizanipha man noba yi100 okanye lo mali niyifunayo. Khani nenzele imixtape yalento. Haba ndenzele imixtape ku city. Abuya ndaze eKapa. Ngelixesha ndiyi-own yasemaplangeni. Ndathi ku DJ Kaka wehle man. Sasebenza nge200 elixesha sekabikho iUSB. Khawume man, khawume uDJ yami ngisongs ndithi kawubhekele songs, hayi ngisongs noTonic. Endiyifake lento, le mixtape idlale hour. Icho lento. Hey, ndibona ba kuyagunqwa apha endlini. And kuyafonelwa ba hey imnandi lento idlala kwaBhaji. Hayi ke countering ke bayabuthulula. Hey ndiqomba ndizakwenza njani man? Qomba man, mandimane ndizibize eziTwana. So into enzekayo kufuneka ndisigade nxa sidlalayo ndimapha ecangwazo because aloku kho abantu abafuna ufota, kho abantu abacela autograph so kufuneka ndibe yibodyguard apha ecangwazo kwenzela uba kungabikho umuntu usondelayo kwi-DJ box. But nje man ndigadile hayi man ilula lento yenza eziTwana man. Ukhangela ipitch ngapha 126 ubetha uTube play uyaziva ezingoma ziyadibana uyayihlaba emva koko udlala ngeeffects. Le ndamane ndiyenza lento. Ingoma ethi imali egweja ngenye imini apha sihleli apha sithi imali egweja nyani. Ezi lyrics zazize nam ncam. Zaza noEd Harris, khona DJ kuthiwa nguEd Harris. Yeah, ndiyabona kule emakhaya. idingana idimoni. Yeah, lasilavuka idumoni lam. Yeah. Sihlela apha ndim Ed Harris. Kuletha sikutyiwa imali egweja. Ivele lento yamnandi imali egweja because nyani yatyiwa le mali egweja. Ityiwa njalo imali egweja. Ligweje likhona kanye. Likhona kaloku hayi liyadilika. Lonwabile. Alidilike lintombazana. Hayi abantombazana khona nathi khona kuhleliwe. Okay. Cha sirolwa lilo. Thina sinamali. But lithi ingapheli ibhotile into ethile phandi nemali. Hamba bothenga. Xa ubuyisa itshintsha agcina kwalo tshintsha andifuni tshintsha. Kwade kwasekuseni yavela lento yamnandi imali egweja naqoma man. Ingathi ngayingoma lento. Ndadibana noMaster D. Yabona uMaster D ufana umhlophe unentshebe lo uthanda uzincoma ku Facebook athi mhle athi ziphi ladies la kubhuti omhle ngathi i-vocals ndazenza kwenye iTwana apha eKhanya Park i-vocals ndazenza i-vocals ndazigqiba ndadibana nomnye umntana walapha indilibele nje igama uBoss Lady nguye lo ndicula naye pha ukhona na ku music video wathi iza mahala uyifumana nje ndayigqiba ndayidibanisa noMaster D uMaster D wenza i-beat. The rest is history. La ngoma ndiyikhuphe kulanyaka iDistraction Boys ikhupha omunye phezulu komunye ibe computer nomunye phezulu komunye. Cha yabi controversial. Bacimba abantu eligama legweja liyathuka lithuki. Sure ke buthi. Yo. Ikona kwilantuka kwezindawo like digital platforms ne. Bawungene ku YouTube ubhale imali egweja uzayibona imusic video yayo. Okay. Ayikho segameni lami. I-under uMadanda lo mfana wanishutela free lo music video. So ayikho kwi-page yami kanti obekho rhwanqa. Ba ubhale imali egweja uzabona ubuso bami i-music video yayo leyo. Okay. Mhlawumbe xa unobalisa ke mhlawumbe usibalisele nje enye into nje usibalisele nje mhlawumbe kwizi like njengoba sokuqhubile nje mhlawumbe uzoma ngoku kule ngoku mhlawumbe zikhona into ozisolayo mhlawumbe uqomba ndiyazisola manje ngokwenza into ethile mhlawumbe ubomi bami ngebe kwenye indawo khawundi bazisele nje ibali zininzi wena Mr. Cut enza
Umjida Activist Entrepreneurs Pty Ltd brings you the fresh Umjida Dry Gin, Umjida Wines, Activist Dry Gin, Activist Wine. You can get it anywhere. Just holla at us 084-03-81-900, or you can contact Cadenza at New Wave Podcast and get hold of us. Ijan Endala, Ijan Yasekasi, Umjida, a representation of a hero, Yaselokshini. All right, before the break, siyasa besinolombuzo ke uba ngeyiphi noba into onosibalisela yona mhlambe nothi ozisola kuyo mhlambe wake wayenza mhlambe usibalisele nje ibali la khona noba ibenye ndayiqonda bazininzi kodwa ikhona le uqondayo ba hey andilibali ke le. Yeah, it's a sensitive matter, but kenza ayithetha because kenyanzeleka ndiyithethe yazi umhlaba wonke. What I regret, njengoba nivile ndibalise into ezininzi ngamaplanga lounge. I regret opening amaplanga because kunomfana wadubula pha endlini abantu abayi6 ekuthiwa nguManenza naye sewasweleka naye ngoku. Wandenza ndazisola uba bendiwavula ntoni amaplanga. Ngalamini ndisandugxotha ubhamen wam kwakuSaturday yayi5 October 2012 kwakudlala iKaizer Chiefs nePirate 8:00. Ndandiqala pha ubona intoba umuntu uyakwazi abulala abantu ngenxa bemnyathele kwikhavela. Laa nto yenzeka pha ngo5 lo mfana uhamba nechomi yakhe ekuthiwa nguTyler yasekuphumleni. Bavela okwenza into zabo zokumosha. Yaziba ndisitsho ndithi ngezolo ndigxothe ubhamen andiyimi ngapha kwecounter. But ke kuyanyanzeleka le mini uba mandiyime because andinabhamen. Ndiba lapha phakathi kwe-customers kwenzela uba ndinqande izinto abanxabe utywala abanye babanochuku. But alamini ke ngoku andinamntu ngapha kwecounter. Bangena abafana bathenga kum uManenza noTyler. Ndithe kodwa majita andinifuni manapha ngeweekend nina. Phakathi evekini ndiyabavulela pha ngoLwesithathu ndibenzele ifish braai ndibavise ubumnandi. Ngeweekend andibafuni because ugcwele wonke umuntu. Hayi tapatshe saw behave. Bathenga iHennessy eziyi2 neappetizer eziyi2. Bashota ngemali eglass. Tapatshe ungawari saw behave. Ndibaphe iglass babhatale ke iHennessy ezimbini eziappetizer. Bahambe bayojoina itafile egcwele abantu. Andazange bakutheni kwawunomnyathelwano. Emva kwalomnyathelwano kwakhala impama, ibouncer yami yakhawuleza yambamba lo mfana yamkhuphela ngaphandle. Lo unyathelweyo uManenza yashiyeka ichomi yakhe uTyler. Yenzeka lento ngo5 zahamba ihours 6, 7, 8 kwaqala imatch eChiefs. Khakube kudala manoba 8:05 ndafika ngathi ukukhala icrickets qha man. Hey aba bantu bazase countering because ume pha eminyango akayidubula la tafile ya uphethe igane ezimbini. Uphethe 38 neParaberam i16. Utshisa imbumbulo emntwini. Ndathi ndizama uphuma abantu bayandityhala iWest no sister bam balapha nomama wabantwana bam wayelapha but basinda phathi. Kwathi emva kuba yonke into bephumile abantu ndazibona izidumbu naziya igazi liyehla pha ngetiles. Njengoba wayibulela abafana iyafana ukuthi wayibulele mina. Iyafana ukuthi wayibulele mina because yonke laa nto zange uthiwa uManenza did this emaplangeni. Yonke laa nto yawela kum. Cape Times ilibhala igama lam ingathi ndim lo wayidubula. So yandenza umuntu ombi ebantwini. Ndisokole wena Cadenza ubuyela ku-acting because my name ibinechaphaza. iWest ngiziphila kwiminyaka social media. Bengenayo kwayi-following. But as bixesha lihamba neza family zaxola 6 wayoswelekela esibhedlela. Ndibetha imali.
ndathi ndarhola nemali into yoba makancatye ndithi andinayo nami imali wansenathaveni. So wabulala 6 phandle. Yho. It was 6 aba bayi5 babedunduluze kwakhona ipolisa phakathi la kwalanga babedundulu lapha phansi. iGrootman eyi1 eyapha eStratweni ayisel nosela ke yona qha yayihleli nechomi zayo ngalamini isel icoke yayo kanti iyothatha imbumbulu Ngenxa yekhavela. ngayikhavela. So as much as bandibalise kamnandi into yoba ndifunde uDJ ndabiza otira ndabiza obani, that day made me regret opening a tavern. Ay ifanele ba ibe into enzima kakhulu ba ugqithe kuyo lena because into eyenze ngohlube kwaye yenze kuyibona ayisuki lula itrauma futhi ayisuki nje lula ayonto ikhawuleza kulibala. So ndiyayiqonda ke ngoxa ngaba bendikubuza ba awungenoyivula somewhere so ndiyayiqonda ba why ngoba lokhu kukho lento uzisolayo uqonda ba hey ibana khange ndiyivule lento engazange yenzeka lento. And then kena lo mjita wayedubula yena ngela xesha ngaba wabanjwa okanye zangabanjwa. Wabanjwa wandifonela esetrongweni ndihleli nenye ichomi yami naye yasweleka uNoni eside B. Hleli noNoni andizulibizela inye igama lomnye umfana. Afonele lo mfana bancokole azothi lo mfana Bhaji nansi phone call for you. Ndiyibambe le call. Athi Bhaji ungakulinge uyoba iwitness ecall because ngizawubuya ngethambo lakho. Ndithi hayi ulate kaloku mina kha ndibone nix because ndingapha kwecounter. You understand? So I can't be a witness. Qha mna ndiyazazela uba nguye owadubula because ndaxelelwa. Afika namapolisa engomso athi ndathi yanguye. But I can't be a witness. I was not there when he was shooting. I heard the gunshots. Tried into bantu uphuma ngapha kwecounter but abantu iforce izasu bandinyathela ndandiwe phansi ukuba ndandikwazile nje uqhuma ubuso bami. Uyaziqonda ke hayichops osisi nentoni. Wafika ndipha kwaNoni watabhaja skis ndata mfethu ucela uxolo emntwini orongo. Go to those families. Uzixuthele i-breadwinners. Uzixuthela abantwana besebabuka uhambe uyocela uxolo kwabantu. Undiyeke. Dubulanga mna ubulelanga mna. Go to those families and ask for your forgiveness. Satsho sabhlungu eso story eso kodwa ke ndiyathemba bangaba ifamilies nalo maphephandaba awayebhala ngoko nabanye abantu ke ebabevele lonto babeyifundile kulo maphephandaba, the directors, the producers nabanye abantu bavile ngoku istory siphuma ngqo kuwe kuba kwenzeka ntoni na. I-misunderstanding iba khona kaloku especially la xesha amaphepha ongakhawulezi into uyiverify uqonda ba ingaba into yamanyana lena yenzekileyo okanye mhlambe into nje evele yathathwa nje. And khumbula ke ngoku igama lakho ke ngobelisaziwa so ukuze ukwazi ba kuthengiseke istory kufanele kube kanti kuchatshazelwe igama lomntu lakho uyaqonda kwenzela amaphepha azawuthenga. Yes kodwa ke ndiyathemba ke ngoku i-families zona zange zithathe lo nantsika lo maphephandaba ezonto zibhaliweyo pha ziyithathe zicinga fana ba wena wawunonto kwenza okanye ayinguwe. Mandiyicacise no i-families azinangxa nam. Uziqonde I think ezintathu zaza zathi zizocela nje imiphefumlo. Akho nenye ifamily yaba nenxana because mna andenzanga nto. So ifamily ziyayazi indoba lo mntana uclean kwaza abefundisi basewisile kwaza opriest basepostile bezondithandazela because ndandikwi state se depression. Ayisiso Uzibona kakhulu ubamba ibhotile uyithi yebrand awuyiva nobuyakraka because simane ndibona aba bantu badunduluzileyo eligadi lehla ngepassage. It took me time. It took me time nangoku andifane ndithethe ngalento. But nithi mandithethe nayo ngayo namhlanje izodlula izawuthi idlule. Yazi andi kulento uyenzileyo ngoku yinto ebaleke kakhulu into yenzileyo qha ngeke uzoyiqaphela wena apha kuwe yourself like into ebaleke kakhulu into yenzileyo ukuthi uvela uyithethe into ongakhange ungafuni ukuyithetha ibaleke kakhulu lonto leyo and
I understand and ndiyazifaka ezihlangweni zakho Ibuhlungu my brother. ndiyazifaka ezihlangweni zakho I understand and ke ngoku ndivuye yabona xa usoyiqala izinto ezingoluhlobo ukuthethe ngazo ziphume zezanto ziyakunceda ngaphakathi emphefumlweni uyahilisheka and futhi ke ngoku ziyafikelela nakwabanye abantu nabanye abantu abavayo baqonda uba hayi man khona abantu abathi hayi man mhlambe ayonyani lento ndandiyive phaa kodwa xa beyiva iphuma ngqo ngokuwe kumlomo wakho ndiyaqiniseka uba nabo bayawuthi kanti baxole abangakhange baxole baqonda uba hayi man into ethile ndayiva ke ngoku kuba lokhu zange ke because into ezingolu hlobo ziphelela kulaa kona but ngoku azizuphela kulaa kona ngoku zizawuviwa ngoku njengoba beziphelele kulaa kona zabe ziphelele kula maphepha ngoku zawuviwa ngoku and zisezawuhlala ziviwe baxole nabangakhange baxole uba hayi man awunanto okwenza nto nje wena uvule indawo yoba abantu mabaze kule ndawo bazozonwabisa uyaqonda and indawo ekufitshane masiphume ngalendlela ndifuna zasiphume ngengoma yakho usibethele manager kusenjoba ke bakhumbule abantu ba usengulomculo unguye into nje ngenxa yokuba ixesha singenalo ayithi nje msinyane mnganami ya ngento nje uba ixesha singenalo ya sizawusesiphinde sibone sive ebantwini mhlambe bangaba banomnqweno baba ngafuna baphinde babuye mhlambe balisele ezinye ngoba kaloku uthe ziseninzi into ofana ukuzibalisa seninzi kodwa ke sawuphuma ngento eyi-1 qala ndifuna qala wazise the directors and the actors that you are back ngoku umuntu bangakufumana phi xa befuna ukuqasha ku back now ngoku on stage and also on screen xa befuna uphinde bakubone ulantuko use kwi-television because umhle kakhulu umsebenzi wakho kwaye ke into yayikudyobhile ke mhlambe yafikelela nakwabanye kodwa but ke abanye abantu abatsha ngoku the new directors maybe they don't know you mhlambe ungachaza and mhlambe nalapho bangakufumana khona. Thank you for that platform. Ngoku under iKing Clip Agents. Ndizashiya ingcukacha zayo phone numbers uyawuse uzibhale phaa kwi-subtitles ezantsi banazi so under lo agent. I was very blessed because kwatshintsha i-management e-Artscape ku-Cape Town Opera. Baba bendijongele lo blacklist sebahamba kwafakwa umntana endandicula naye kuthiwa nguMagnaline libele nje ifani yakhe chorus master nguAntoinette uculisa ikwayari kuthiwa iPhilharmonic eyayicuswa nguVeta Wise so bandiphi chance kuze ndibe ndiya eChina ndinuke ngabi chance so next year ndizawufreelancer because ndifuna uba permanent echorusini right land freelancer ndenze lo production ndikwazi uhoya into ezisemacaleni so they gave me a chance. I think ngoMay sabe senza uAida apha eCape Town Opera so ndikhona apha eKapa until May ndenza lonto abandifunayo ke mhlambi bondifuna direct ndiza kudibanisa neagent yam inumber yami ithi 081 452 8446 081 452 8446 if mhlambi ke awukwazi WhatsApp no phone ku Facebook ndinguNtobeko Rhwanqa uRhwanqa kana H ngu RWANQA uyawusini inbox up enye nenye ke ndawuva kumuntu onomdla available for actor all over South Africa even in the world. Nice one. So the people abasakufunayo kwela cala lomculo akubavisa. Imic yahleli kahle because ivoice yami inkulu. Okay. Sicela ulungisa levels. Ayikwazi ubhekela. It's fine. Don't worry. It's fine. I'll fix my levels here. Right. Masivale ngele podcast ke namhlanje. Thank you Cadenza. Thank you nakuni baphulaphuli ngomamela elixesha ndiyayivala olhlobo. Sing to love, love we never knew before. May it flourish and bloom forevermore. Sing to love, everlasting
souls be friends together. Masiva lapho Cadenza igqibezela yini. Asivale kanjani. Hayi ndiyathemba bakuvile. Yo, hayi for that one bro. Ezandleni. Hey. Wow. Rodman, damn it unqonile okuhle kodwa. Ndiyathemba nabaphulaphuli abamameleyo futhi ke nababukeli because kukho abaphulaphuli nababukeli kwalapho because abanye abayibukeli abanaxesha lokuyibukela kuba basemsebenzini bafaka nje headphones. Yeah, ndiyathemba mhlambe ba ukhona mhlambe umuntu ofuna ukusebenzisana nawe ungakwazi usebenzisana even kwi-films i-short films ukhona kwi-long forms kwi-series ukhona. Ngibelanga ndikwayiyo ne-motivational speaker. Ndiyayi-attenda nemichato no-DJ andisa-DJya so ndi-versatile umuntu makandibambe nondibambela ntoni nee-farewells abantwana funeka bekho umuntu othetha nabo akwazi ubacebisa babacinge njani ngee-choices zabo bangafundi izinto ezaphinda zibangela uba umntana aphinde awusebenza kwa-Shoprite nee-degree zakhe so ndiyafumaneka na-for into ezinjalo. Danko, enkosi kakhulu bhuti mathi kubulele mani ngexesha lakho lobuvume uze sincokole nawe besine xesha elimnandi nawe sasithembe ngenye imini sawukuphinda sihlale phansi mhlambe ke sincokole mhlambe izinto ndiyathemba kulo nyaka uzayo sawuphinda sikubone phayana kumabona kude uqhubeka nezinto zakho ubheka phambili futhi ke sikile sikubone ke futhi ke upha behind decks uphinda wenza the ones and twos zakho ke pha siyabulela bhuti enkosi man. Nkosi man ndiyabulela nami. Welcome to the biggest podcast in the world. Yeah. Me say dive into the rhythm, feel the new wave vibe. Yeah. Where fresh thoughts and voices come alive. Yeah. From deep conversations to the latest trends. Yeah. Won't you join us on this journey where the wave never ends? It's inspirational. Yeah. Educationally, conversationally, and intellectually, the gold and the best in the game. Yeah, tell me how you catching the wave. Yeah, it's a new wave. Yeah, it's a new wave. It's inspirationally, educationally, conversationally, and intellectually. The best and the gold in the game. Yeah. Tell me how you catching the wave. Yeah. It's a new wave. Yeah. Catch a new wave. Yeah.